Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masi, noqa walejlla kashani, qankuna yachankichisña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Maggie. Kunan día kusisqa karshani, imarayku kay chila hatun waj takiyta wicharichimun kanalninman. Paykuna mana takenqankuchu sapanku, takenqanku waj takiy runawan paypa sutin Luis Fernández. Paykuna takenqanku noqa waqashani nispa. Chayta uyarikusun. Chantapis yachankichikña chila hatun paykuna kanku wawasninku kharkaspata. Sumaj takinku, unayña takinku, chantapis sumaj representante a nivel nacional e internacional kanku paykuna folclorenchis apanku ñawpaqman. Luis Fernándezpata mask'ani biografianta ma tarinichu, tarini canalnin kay YouTubepi, pay cantantellataj estilo mexicano. Pay, paypis takin Ave de Cristal nisqapas sumaj takiy waj hina, pero sumalla, sumaj kusisqa uyarikuni noqa chay takiyta imarayku waj hina pero sumaj. Entonces qankunapis qhawarikuy munankichis chay rinkichisman canalninman o si no noqa saqesqa kay caja comentariospi linkninta canalninman qhawarimunaykichis qankuna. Kunan parlarisaq castellano qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy vamos a ver a Chila Hatun feat Luis Fernández. Yo estoy muy contenta porque es una versión que Chila Hatun está estrenando y también la canción está, se está estrenando. Ya se estrenó en sí ayer en Bolivia, solamente por la diferencia de horario yo no he podido subirlo, pero ahora ya lo vamos a disfrutar y espero que ustedes también lo disfruten. Ellos van a cantar Estoy llorando, en quechua significa Noqa waqashani. Chila Hatun, ustedes muy bien ya saben que es un grupo representativo de Bolivia, igual que sus padres, que los Kjarkas. Y Luis Fernández, ya como he dicho antes, no he encontrado su biografía, sí he encontrado su canal aquí en YouTube, les voy a dejar el enlace de su canal, también canta él versión, él es, me parece mexicano, no lo sé por la canción que él tiene en su canal, es mexicano, por eso saco esa conclusión, y él también canta algunas canciones de los Kjarkas en versión estilo mexicano. A ustedes si les gusta les voy a dejar el enlace para que ustedes vayan y disfruten de las canciones de los Kjarkas, pero lo canta al estilo mexicano. Espero que les guste. Ahora vamos a ver la canción, sin más, ya no me quiero tardar más, disfrutemos de la canción, espero que les guste porque yo ya la he escuchado, no me he podido resistir, así es que les va a encantar. Vamos a escucharla. Muchas gracias. Y mi mariachi es para ti, mi amor. Mírame, estoy llorando, en mis ojos no ha parado de llover. Tú serás mi amor por siempre, la que he amado como nunca imaginé. Y me duele haber perdido todo lo que hemos vivido. Es difícil aceptar que estás con él. Tengo el corazón herido y me echas al olvido y me dices solo quiero ser feliz. Mis ojos son reflejo de tu ausencia. Mis ojos hablan de mi corazón, que sufre porque no pudo tenerte y llora angustiado de dolor. Oh, es por eso que en mis ojos no ha parado de llover. ¿Qué puedo decir, gente, de esta canción? Mi piel se pone piel de gallina. Los matices de voz, los cambios del escenario, todo, la locación, según lo que han dicho que era en Santa Cruz, por Montero un poco más allá, en la hacienda Santa Marta o algo por ahí. Sí, algo por ahí dijeron. En la primicia que ellos explicaron de cómo hicieron la grabación y todo eso. A mí la verdad la canción me llega hasta el fondo de mi corazón. Muchas veces he dicho que todos los cantantes tratan de unirnos mediante la canción, intentan unirnos a toda la gente, espero que también la gente se una para disfrutar de estas canciones que están tan hermosas. Noqa nini llaqtamasis kay takiy sumaq kay cuerpoy ukhuy hina imani kharkatirin imarayku takiy ancha cosa sonqoyman hamun sonqoymanta kusirichikuwan chantapis nini ichapis kay takiy runas takinku hinata tantachinawanchispaq noqanchista porque kay estilo México, pero paykuna bolivianos kanku, chantapis takiy runa waj Mexicollamantataq takisan uj takiy Boliviapi, cosa pacha chay. Chayta noqa entiendeni kay takiy runas munanku tantakunanchista hermanos hina, uj runalla hina, pero noqanchisman dependen chay, noqa niykichis anchata ama chiqninakunachu ni piwanpis uyarikuna sumaq takiy kashan, noqaman gustarpan, no sé qankunaman gustarpasunkichis, manachu qhilqarimunkichisman, chayllani riykichisman uyarikuna watimanta, ya. Mírame, estoy llorando y en mis ojos no ha parado de llover. Tú serás mi amor por siempre, la que he amado como nunca imaginé. Y me duele haber perdido todo lo que hemos vivido. Es difícil aceptar que estás con él. Tengo el corazón herido y me echas al olvido y me dices solo quiero ser feliz. Mis ojos son reflejo de tu ausencia. Mis ojos hablan de mi corazón que sufre porque no pudo tenerte y llora angustiado de dolor. Oh, es por eso que en mis ojos no ha parado de llover. Y es por ti que estoy llorando. Mis ojos son reflejo de tu ausencia. Mis ojos hablan de mi corazón que sufre porque no pudo tenerte y llora angustiado de dolor. Oh, es por eso que en mis ojos no ha parado de llover. No ha parado de llover. Ay, qué preciosos ojos. Gonzalo, hermosa. David, Verónica, todo. A ver, vamos a leer. Estoy llorando. Gonzalo Hermosa Camacho. David Vela, edificio, dice, es que la letra está muy pequeña. Verónica Nina, Henry Pardo, Osmar Daniel, MJ. Ustedes ya los agradecimientos lo pueden leer viendo de nuevo el vídeo por cómo está hecha la canción, está preciosa. Lo único que les voy a decir, como siempre, yo siempre saco algo bueno de las canciones para ustedes. Lo que tratan de transmitirnos nuestros cantantes, que no hay límites ni fronteras para disfrutar de la canción y del género que sea, del estilo que sea. No importa, lo importante es que disfrutemos. Ya sea mexicano, ya sea boliviano, ya sea ecuatoriano, peruano, brasilero, argentino, Nicaragua, paraguayo o lo que venga, mientras nos transmitan, nos hagan llegar al corazón, eso es lo importante. Y también decirles a aquellas personas que tienen, si tienen un amor, cuídenlo, respeten y valoren. No vayan a hacer como dice la canción. Está lloviendo, o dice, no deja de llover en mis ojos. Eso quiere decir que no deja de llorar sus ojos, ¿no? Lo único que les puedo decir de esta canción es eso. Cuiden ese amor, valoren y respétense. Así va a durar ese amor que las parejas que estén viendo tengan, o novias o lo que sea, aprecien ese amor que tienen. Porque siempre alguien vendrá a quitarte lo que tú no aprecias, porque hay otros que ven lo que tú quizás no ves en la persona que te ama, así de claro. Noqa nini llaqta masis, ichapis kay takiy runas ñapis nerqaykichisña imaynatachus takisqan, may importante may ladomantapis kachun runa si takimun sonqonwan noqanchisman chayachimuwanchis sonqonchisman cosa pacha, chay uyarikunanchis tiyan. Chantapis nini si qankuna munakuyniykichis tiyan, sumaqta hark'arikunaykichis tiyan, chantapis sumaqta khuyakunaykichis tiyan, ama saqerpariychischu. Saqenkichis chayri waj runa hamuytawan uqharinqa, imarayku waj runa a veces anchata qhawan imaynatachus ruwasan, sumaqchus manachus. Si qankuna mana cuidankichis waj runa qhechunqa. Hina, imarayku waj runa a veces mana rikusqaykita paykuna rikunku uj warmipi uj qharipi, entonces qankunaman dependen. Khuyakuychis, sumaq munakuychis, sipasniykichiswan waynaykichiswan munakuychis astawan. Kay kamalla kachun, qankunapis dar like, dislike, comentariychis, compartiriychis, pinchariychis notificacionesman, sapa video wicharichimuqtiy chamusonqachis. Entonces Instagrammanpis riychisman qhipakunkichisman chaypipis kusachakaman. Chantapis mañarimuychis ima takiytachus uyarimunankichis, linkta apachimuychis qhawarikusun. Gente, como siempre, dar like, dislike, comenten, compartan. ¿Qué más? Los que quieren ir a Instagram, por favor, pueden ir a Instagram también a suscribirse y también pidan las canciones que quieran escuchar. Y espero que les haya gustado como a mí esta canción. Me llegó hasta el fondo de mi corazón. Bueno, hasta otro vídeo, gente. Video kama llaqta masis.